Lutuwa man aye ojo acil okone an atye ka minowu kwena ma lubbe ki organization matidi kampani matidi adada ma kilwongo ni Tipo pa Acholi Entertainment Toronto ki leb munu giwaco ni The Spirit of Acholi Entertainment Toronto wan myero watye acel keken me neno ni tekwaro pa Acholi onya oket i wi lobo ducu ka ma Acholi tye iye. Nino ma tinne en ni oo ma wapong wapong ki ladit muzee wat mon amoni lago nam muywek kacel ki wode Odida Constantine. Meno aye jo ma goyo bwola, orak, otole, ding ding, en wer na ma wan ducu wawinyo. Wat mon baba nyingwu tye wel tuk pi gwoko tekwaro wi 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 luo wili gumo ku bendera pa luo tuk lamal tin wa i rok. Awal kok kiremona kany jwi. Apwoyo awobe ma megwa me Toronto me jolowa ki yomcwiny weko bene wabedo ma wiwa tek kany ma lakit kwo-ni ka dano weng gin gukwanyo kit man ca cwiny kare pud twero tic timo gin maber i lobo-ni. Apwoyo tutwal. Apwoyo matek omegina. Rwot me polo aye komeddiwu gum pien ni ka dano pe obiculowu romo lim mo keken i lobo-ni peke. Ngo ma wutimo pi wan kacel ki ladit wat moni? Iya yom mada, apwoyo matek. Cawa ni eni wa ki jolo gin i airport me i Toronto ma kilwongo ni Pearson International Toronto, Canada wa kiterogi i downtown Toronto. Gin tye ki tuko mapol mada kany awaka madit opong i cwiny wan Acholi ducu, Acholi me Uganda, Acholi me Sudan, Acholi me Kenya, actually luo aye ducu gitye wang ma dano tye agonya gitye ka kuro nagi acel keken gin wode Mzee Watmon Amone kacel ki Odile Constantine ma wan olwongo bene ni ki nying me wi abamme MC Ojegele cwinywa yom mukato cwinywa yom adada wan opwoyo matwal wun dong wubedo agonya wubedo ka kuro kwena ma oa ki botwa wacwalo kwena mapol bene performance tuko mo mapat tye madit loyo dong tye Toronto Canada kany madit adada ma dano opong cok alip aryo meno obedo wang me acel i Acholi me tuko tuko madit man ma a ki paco cwiny ma yom mukato wan opwoyo. Awal kok kiremona kany jwi. Wajolo wat mon. Wajolo muzee wat mon amone.